Azul fell-awen, anṣuf yis-wen s aniwel n Sisi. Ssarameɣ bxir i tellam yerkul. Ass-agi wwiɣ-awen-d un plat traditionnel. Seksu-nni xeddmen medden di lweɛda. Nekkni la région-nneɣ akka i tt-nxeddem. At Wasif, bṣaḥ mačči ala At Wasif, aṭas i ixeddmen seksu-yagi. Donc c'est traditionnel, non? Voilà. Ad teḥwiǧem daki ayaziḍ, bien sûr, seksu n tmurt yakk s uyaziḍ. Seksu d uyaziḍ iḥemmel aṭas lebṣel, ad teḥwiǧem daki snat n tbeṣlin. Daki ddmeɣ-d cwiṭ n seksu n yirden, yakk d cwiṭ seksu amellal. Voilà. Daki seksu amellal, teddmem 600 grammes. Teḥwiǧem daki 400 grammes n tlubya n taki, timiṭ taberkant, leqbayel iwumi qqaren. Teḥwiǧem daɣen daki 400 grammes n lḥemmeṣ. Les épices, bon, lemleḥ, ifelfel aberkan, daki nnefṣ n tejɣelt ifelfel aberkan, daki tijɣelt n leḥbeq, tijɣelt n lkesber, yakk d zzit uzemmur. Leḥwal n Leqbayel, iseqqayen n Leqbayel, bien sûr, leḥbeq, yakk d lkesber. Ad d-ddmeɣ akkaki la cocotte. La cocotte. Akka s waman isemmaḍen. Ad d-greɣ ɣer-s les légumes secs akka qbel. Talubyant yakk d ta. Ad s-nuqmeɣ rebɛa tjeɣlin n zzit uzemmur. Parce que zzit uzemmur la tessewway cwiṭ, tessewway les légumes-agi. Voilà. Ad ten-ǧǧeɣ alma wwan cwiṭ. Parce que lebṣel, ayaziḍ, wigi yakk sehlen. Donc, ad rreɣ d'abord les légumes-agi secs. Ad wwen. Mbeɛd bac ad uɣaleɣ ar seksu. Tura imi d-tekcem cwiṭaḥ tiwwit n lxeḍra-yagi, ad as-nernuɣ lebṣel yakk d lɛaqaqer-agi, beṣṣeḥ lemleḥ mačči tura. Ama tewwa mliḥ, ama tewwa mliḥ lxeḍra-yagi taqurant, ad d-rnuɣ ayaziḍ. Ad ten-ǧǧeɣ ad wwen kif kif. Wwḍeɣ-d ar seksu. Seksu, ma yili d win n lba, ad trucceḍ kan cwiṭ akkaki ad yellexs. Ma yili d win ifetlen deg uxxam, yemḥeṣ, yeftel deg uxxam, winna, ad tessirdeḍ, ad tesmireḍ aman, ad yirid, ad yuddum di tseksut, mbeɛd ad tessuḍ. Ad telliḍ akka ad yakaw. Ma yella akkaki, am akken lba, ad tezbezgeḍ kan. Ad tdehneḍ s zzit uzemmur. Iwakken ur ineṭṭeḍ ara. Ad t-id-sfurreɣ asfurru amezwaru. Akka. Tura atan ifurr-d afurru amezwaru. Ad t-ṛucceɣ yakk akka cwiṭaḥ n waman. Berkat. Ǧǧeɣ ad yecreb akka cwiṭ n waman. Mbeɛd ad t-lliɣ ad yakaw. Atan tura yekkaw. Tura daɣen, tura xedmeɣ lemleḥ d zzit. Mbeɛd ad t-id-sfurreɣ une deuxième fois. Zzit uzemmur. Daki ad tuqmeḍ lemleḥ d zzit. Mbeɛd ad terreḍ ad d-ifur wis sin iberdan. Akka. Tekcem mliḥ zzit deg-s. Tafsut. Tura mi kfiɣ kkseɣ seksu-nni amellal, tura aql-i ad d-uqmeɣ seksu-agi n yirden. Ad s-d-uqmeɣ lemleḥ. Cwiṭ n zzit. Ad t-rreɣ ula d waki ad d-ifur. Aql-i kkseɣ-d ayaziḍ akka t-ssefruriɣ. Teǧǧaɣ ad yismiḍ ciṭuḥ, tura i t-id-kkseɣ, ad t-ssefruriɣ. Atan tura sefruriɣ-t yakk akkaki. Ad ken-id-smektiɣ belli seksu n lweɛda n zik, zik ur as-xeddmen ara ayaziḍ. Tura kan i la nxeddem ayaziḍ, tbeddel, ad s-nrennu ayaziḍ. D ayaki, wamma zik, ala talubyant akked tḥemmeṣt iwumi ttuqimen seksu, umbeɛd ad t-ttaken d lweɛda. Tura mi tewwa akkaki lxeḍra, lxeḍra-agi ines, ad tt-ṣeffiɣ akkaki. Voilà. Ma tt-ṣeffiɣ akkaki, la sauce-agi, la sauce-agi ukessar, yella wi la tt-ixeddmen, ad iseqqi yes. Tzemreḍ ad tseqqiḍ deg uxxam, win i iḥemmlen aseqqi, aman-agi. Daɣen, une autre astuce, tzemreḍ s waman-agi ad treḍmeḍ seksu. Ad d-yas bnin mliḥ mliḥ. Nekkini tiwwit ur di-tewwi ara zik lxeḍra-yagi, mbeɛd reḍmeɣ seksu weḥd-s s waman, voilà. Donc, yelha ad treḍmeḍ seksu s waman-agi useqqi. Ad d-yas fort. Voilà. Tura ad tismiḍ akkaki lxeḍra-yagi cwiṭ. Voilà. Tura ad ddmeɣ ad zwireɣ di seksu-yagi n yirden. Ad s-d-uqmeɣ zzit. Ad s-d-rnuɣ akka cwiṭ uyaziḍ. Ad s-d-rnuɣ lxeḍra. Mbeɛd ad terwim kullec akka. Voilà. Atan tura d waki seksu n lweɛda. Zik kan ur yesɛi ara ayaziḍ, tura uqmen-as-t. D aya. La rennun daɣen, ssewwayen timellalin deg waman, aql-i tent-id-ssewwayeɣ. Ad d-rnuɣ tura awren, seksu-yagi n wewren. Voilà. Ad t-id-dehneɣ. Voilà. Atan yewjed tura seksu n lweɛda. Atan tura yewjed seksu-nni-inu n lweɛda. Ssarameɣ ad kent-teɛjeb la vidéo-yagi. Aql-i nniɣ-awen-d ɣef tmellalin ad tent-xedmen, ma d ayaziḍ zik ulac ayaziḍ. Ma d tura rnan-t-id bac ad d-yas bnin, bac ad yelhu, ad tbeddel akkaki, ad ttuqimen modification. Mais traditionnel, win tradition, ala seksu yakk d lxeḍra taqurant yakk d tmellalin. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit, ar tufat. Tanemmirt-nwen.